lauljat, tanssijat, pillimäärät lõpetasid hooaja, siis ainukesena jäi proove tegema näitteriin. Mis on teolega, mis on Los Angeleses? Järvedel tuleb. Kuusime, kes teab, kui palju õhtuid selle sama mõniste muuseumi muru peal, selleks, et täna teha siis esietendus. Väga karm publik, sest et me oleme ju taidlejad, aga oma parima me täna õhtul teile siiski anda tahame. Niisiis, te olete tulnud Miku Märdi, rikka ja võimsa talu hoovi ja kohe-kohe jalutavad siit uksest välja Miku Märdi talu iga-aastased suvitajad. See on proua Soekarask ja tema pisut raisus tütar Mimm. Head vaatamist! Enesele liiga ei tee järsku. Jumal tänatud, ma ei ole niru. Ma just lugesin üle eile ajalehest, et maailm on ära tüdinenud nendest kõhnadest, piitsavare taolistest naisterahvastest. Vaat nüüd tohib naisterahvas kanda niisukes kihu, nii kui nõuab tema konti ja temperament. No kuule, mina ei lase endale siukest asja mitte kahte korda ütelda. Ma vaata, mihukene, sina oled Silvia, aga juba näost kollaseks minema. Joo, koort ja kosu. Miku Märdi on rikas talu ja me oleme vaesed sugulased. Maitseb hästi ja ei maksa ka mitte midagi. Kuule, memme. On ju ilusaid kuurorte ja linnu kodumaa. Ütle, mis posserit me siin Padrikus küll teeme. Kuule, tuna mullu keegi kui hirmsasti tükis ja Padrikus. No aga siis on ju enn kodus. No jah, Miku Märdi perepoeg. Jaa, oi oli kippus. No sai see suvi meil suheldud ja möllatud. No aga sügisel läks enn ära Afrika. No pidi sellel poisil ikka üks valu olema, et ta sinna nii kaugele läks. Ja sina? Mina? Ega ma siis poissi, kes mu vastu nii lahke ja armas oli kohe abielasse pea panema. Ega siis need abielusid oli ka nähtud ka. Abielu on naise ainukene põhi. Kõik muud õnned on tuulest. Kuule, memm, kui sa kadunud isaga veel elasid, siis sa olid kõige õnnetum naine maailmas. No paljugi, mis teinekord sai meile pahaga öeldud. Ega isa oli ja meil selline. Tal olid suured ärid ja suur joon oli ka isal kõiges. No ja kui neid suuri ärisid ja suuri jooni kokku hakati lööma, siis jäid meile õige väikesed rahad alles. Tead, Silvia, meil on näpud kohjas. Juba memme! Aga tead, ära minu pärast sa küll üldse muretse. Sa võid saata mind alasti tänavale, aga vaata, 5 minuti pärast on mul saatja. Ja 10 minuti pärast jätab ta su maha. Mina ei saa aru, kus niisugused mõtted tulevad. Oleme uued tüdrukud. Uued tüdrukud. Ja selle asemel, et mehi taltsutada, teie veel lükkate tagant järgi pärast. Noh, pärast on hilja, kui nutate siin. Oh, memm, taltsad mehed. Minu ümber on minu arust olnud alati suur trügimine. No jah, meestele muidugi meeldib, kunaks saavad vahete vahel trügida, aga kui tütarlaps ikka nagu rändav karikas hakkab käest kätte käima, siis see ei tähenda head. Kuule, memm, see kõik on väga õige ja ilus, mis sa räägid, aga ainult sulle. Minu ajal oli tütarlaps häbelik. No südames võis ju paljugi olla, aga kes seda siis välja tohtis näidata. Kuule, memm, tõe sõna. Nüüd, kus enn on Afrikas, no ütle, mis posterit ma siin otsin.
No aga pead siis sinu alati see olema, kes otsib. Mitte mina. Ei tea, kes siis veel. Kuule. Kuule, memm! Ega ometi sina, memm! Ei noh, miks mitte? Kuule, sinul läks perepojaga. Sadisti, eks mina katsu, siis vanamees kaks leskeli, kui me oleme. Oi, Mikku Märdi, perenaine, ega polegi paha, tead, võtmegi vööd, kult puusal, aga kuule, vana Jooram. Ta on ju kange kaela ja peaga, kas teda saab küll pöörata? Kuule, nüüd meesterahva meelt ei saa nüüd pöörata. Aga peretütar, Maret. Kuule, vanamees käes on küll siis Maretist jagu saa. Oi, Joosef, no nüüd paneme memme mehele, no nüüd paneme memme mehele. Au, nüüd paneme memme mehele. Oi, palju. Oi, vana mai. Ei ole ma vana ühti. Need 2-30 aastat, kes hakkad talle saama. Mai, ma olen kõiget jumala aru võtma. Kuule oma nelged kisub ikka ära küll. Patu juttavate preilna. Mis teist jumala päivist ikka salata? 40 jääb nii mõnigi raasike puudu. Kuule, mis laata siin öösel peeti? Eks peremees tund linnast koju ja seesugus ole, kus on ta ikka kole õrjetu. Mida ta seal linnas käis? Kongressil käis ju ja nüüd on pea lõhki. Ise nägid kohe? Nägin, mis nägin. Seena samalgi teada. Müümamees nagu ta on. Ei ole ta üheski lõikusega lippu pealt terve nahaga kujutunud. Kaasamehel, ma pean artsuga kinni. Kaasamehel ka? Kuule, kas ta on noor? Mis ma nüüd taas taha haige? Läks teine püsti kaelussega läbi too. Tuttike lõuga pius, ainult nina ots vahti sõile, seegina kahmatu. Põõnad sulase toas. Sulase? Ants poiss ütles, et on üks vurle. Aga peremees? Peremees magab taga kambris. Tõmbas noorsadri terve hommikuga põhjast seda kõige vaksemat. Aga nüüd oli juba neisugust nohisemist kuulda, et pükse jalga. Sape? Risti värk. Sealt ta tulebki. Kes peremees? Peremees va? Vurle. Härje mine! Puhad obedaks togitud! Hei, külamees! Kuhu sa õige oma arukese karani? Lakka magala! Tubasest ossus ei saa, kärpsed söövad silmad! Endal põlegi silmi peas, aga kärpsed söövad! Tahad kaasa tulla, tipsi või? Oh, sa õrjetu! Karjatüdruku aseneitel! Sinna ei ole sul tükkemist! Ära karda, ega ma su heinu söö! Oevakene, õige mees see nüüd küll ei ole. Palju neid õigeid enam? Ka vanasti oli paharetti käsilesi, aga siis teati ka sõnu selle vastu. A nüüd kõik vallad ja kihelkonnad tihavad koduväljatest ja hingepüüdjatest, kes kurad ja parlamendi jõis väljas. Ristimärki jädele, kuplelaudu ei karda. Nüüd ju peremed kõik rohelised, sulased, punased. Ja veel puustad ja valged ja kollased. Maailm on nii putru ja kapsaid täis, sest jumala riik on tulemas. Jätta Silvi, kuule, las Maie koristab lauda. Et see Lutsimaarile peltsepullile viimased varinad käes. Ei, Joosef, Lutsimaari peltsepull. Teie aga tarsite põrgu poole ja mina pean teie sõnikud kasima. Aga Maie! Jumal olgu mulle tunnistad. Paganaid! Ma ei passi. Mimm, no vaatan sõrra. Ärje mine. Jusku oleks Mikku Märdi ja jusku mette. Tere. On küll Mikku Märdi. Ma vaatan siia vahepeal uus maja kerkinud ja rahvas on ka võõras. Minu nimi on Seljov. Meie oleme soekaraskid ja suvitame Mikku Märdil. Minu ema Mimmi ja mina olen Silvia. Võikugena. Mina olen talumajanduse nõuandja. Olge la. Palju tänu. Teie olete kui issandas saadetud härseeljõppe. Jumal hoidku, mind saadab küll põllumeeste püroo. Te ei tea, kui väga mind huvitab talumajandus.
Uskomatta. Mä olen ikka suuren lõpuga vaatelnud, kuidas Mikku Märtil sigu söövetakse. Loom on jumalikas, ta üksinda suukaseb. Ta läheb kõige 4 jalaga sinna sisse. Sea kasvatuses on vist otsustava tähendusega hästi süüa. Ja põrsa seisukohast oleks tõesti tore hästi süüa ja halvasti kasvata. No aga mis ütles selle kohta Tartul? Mille, kuidas minu silmaringi nüüd laiemeldas. Instruktor Javet toopis kenakesti sisse. Elada võib. Jaa, jaa. Ülikoolis, kui ma ei eksi. Te 2 talve, siis loobusin. Ja muiste oli naisüliõpilane haruldane ese. Aga nüüd, oh jumal. Oh, kõrtsis ja kohvikus võin ma istuda ka niisama, et ma peaksin ülikoolile seda õppemaksu maksma. Memm, kas me lähme posti järele? Ära Seeljov tuleb meiega kaasa. Kui meid natukene saadaksite, härr Seeljov. Natukene saata võib ikka. Kas teil on ka ees nimi? Adam. Adam Seeljov. Oi, mis südamlik! Mis siin siis nii naljakatu? Oh. No mis põrgu rahu sel Mikku Märdel valitseb? Just nagu poleks inimese ing. Enesetunne on ka nii ropusti sant. Näitsane, peremiskodu kui kopik ja vahiks on suisa seda ilusat ilmakest juhata. No sa popsi oli seal pogiselt. Aga nüüd peremis sest otsast räägi. Sealt tuleb sul aivan seda paksu lora. Aga siis tuled kohe hommiku varama ukse alla oma toimetusi tegema. No mis hommikus sa enam toimendad kui suur lõnna välja? Oli sa aga pisut rääkida? Ei ole rääkimise tunti. Kas sa kuule Jaak Joora, va Mikku Märdi? Sa ikka ise olid oma hullum lähkise peaga, kui on sulle selle hulluma käsu on. No kust ma siis sisse välja saan, kui sa mulle okastraadi ümber tõmbad? Küll kroonu kingib lennuki, metsi ja maid, riiki ja raha kõike nendele vaestele jagatakse. Aga minu poolt on traadid, see on mu käsk. Oi peremeeki, va kallis mees. Kärel läheb kärna, uhke hukka, aikes illuke elab edasi. Küll sa oma alanduse eest mu ees veel tillutad. Joa, kuule, räägime üks mehe juttu. Ei ole ma sul rääkida. Kelle päevas sa oled? Pereme oma sikka, kus muidu. No, siis verret oma sopsin aidapakule. Pane piip suhu ja popsi. No, kui heldun, siis räägime. Ei tule tuju ootada õhtuni. Siis susi su supipatta sittu. No mis karusselli sina siin ratsutad? No, keegi peab ju talu ka pidama, kui saa linnu ja kõrtse mööda kisu. Aga see ju maailma algusest nõnda loodud, et mehed katsuvad rammu. Kui neid riigi asju tuled tallitamast juoks, siis oled kohe vaatamist väärt. Sind on linna selle tublisti topitud. Oh, ei ole häda medagi. Selle rätilo selle ma sidusin rohkem sellepärast, et mõtted koos seisaksid. No kuule, peakuse parandame välja, aga vaata, mis nad su hingega teevad. Iga kord, kui kongressilt tuleb, on kohe valges vahus teine. 2 nädalat võtab ikka enne aega, kui inimesele hakkab juurde võtta. No toho hullu, siis oma maa peal ka ei tohi enam kõvema tähtest. Näed, sinagi sauna on, mis me isaga seal linnas tehtud on. Tehtud? No nüüd ütles tehtud. Vaata, näda valitsetakse riiki Mikku Märdil. Kuule isa, sa sõnja ka tahad? Ah, oh, sõida seenele oma söögiga.
Ei, aga siiski kruus musta kohvi. Ja Henningas sibulega kütta mulle kätte. No küll ma muretsen. No tere taad, kuis käbarad käivad? Mist on käivad see popsimehaasi? Ikka pihuvaluga pooleks ja kõhuvaluga kahasse. Ja kas peremehe jutule ka pääseb? No sest minagi siin istun. Ei olevat kõnetunnit. Või härra, küll teid juba vastu võetakse. Oi, see oleks küll kena, see oleks kena. Kuule, kas te ikka tõesti olete see instruktor järra? Seda küll mu preili. Ai, jukkuke, siis me oleme ju ametivennad. Nimelt mina kuulun ka sinna karjaasjandusse. Toho. Ja, olen Mikku Märdi, karjade trukk. Uskumata, nii veen preili. Ai, tänan, eks ma ole linnas. Teete päris haritud mulje. Ah, juu, see mul sealt gümnaasiumist külge jäi. Aga hullem, gümnaasiumist parla. Paar aastat jäi käimata, muidu oleks äragi lõpetanud. No kas lust sai läbi või? Ah, lihtsalt visati välja. No siis pidi küll suure kurja pealt kätte saadama. Palju ühe tüdrukule vaja on kui lennata. Tead, üks vahe oli päris vahva koolis käia. Aga võt siis läks see pedagoogika iga aastaga hullemaks. Ja nüüd ära mine ligigi. No kui siis karjasaamet on ka konti mööda? Joo, saab suviti maal olla ja noh, kõnnin siin lehmade lammaste keskel nagu kõrgem klassidaam. Sügisel viin palgakese linna ja talvine leib on mureta. Ja kui oskad kavaleeri valida, siis saad input ka selga. Kuule, ma nüüd lippan ära. No meid saad tüdruksin lippendab. See instruktori ära on tund meid visiteerima. Katsu, et oma vitside juurde saad ja saada mul Ants kohe kätte, kas kuusid. Küll, peremees. No tere siis ka talule, Mikku Märdi. Et tere ja oota, kes kuraam sa peaksid nagu ole? Sa ju noore seeljõvi nägu. Ei, teid saab etta. Oi, jäta see seeljõuueldus nüüd teed. Jumal valitseb maailma ja mina Mikku Märdit ja mõlemal öeldakse sina. No, tere tulevast! Tervist! Ja pink on siin! Ma ei ole siin tükil ajal näinud. Nüüd siis amet tõi siia kanti. Kuule, kas enn on kodu? Oi, kahe aasta eest saatsin juba ära Aafrika. Oma ainukese poja. No liiga kalliks läks mul see poisi koolitamine ülikoolis. Ja peale kooli lõpetamist pakuti ainult 60 krooni. Ja uhke poiss nagu ta on. Nii et liiga kitsaks jäid meil need Eestimaa värgid. Ja nüüd on siis seal Kongo, noh, Kongotas nagu parun. Neegrid teevad tööd ja minu poiss plaksutab muudkui pitsa. Isegi kohvi toovad voodisse kätte. Ja raha, seda tulevad nagu rennist. Jaa, aga Maret, ta oli toona veel keskkoolis. No Maret on kodu ja kõva perenaine. No haridust antsi ka tal nii palju kui alla võttis. Isegi ülikooli nuusutas ära. Aga nüüd on talu küljes nagu takjas. Ma ütlen, et kes Mareti kosib, selle on Mikku Märdi. No, väga tore jah, et sa jälle nüüd meitemail oled. No, me vana seeljõviga olime ju leerivennad. Kui restus kokku saime, siis läks kismaks, aga läbi saime hästi. Ei, no, ega seeljõvi pojale siin talus kedagi ei keelata. Näe, see tuli kongressist. No, tegime ühe väkeva rongi käigu seal läbi linna. Ikka orkester ees ja teine taga. Urled vahtisid ja värisesid. Eks huulitsapoisid ole ikka sirkuse peale majja? No ja siis nii me siis kõndisime seal rivis ja toon peal kukkusime mühisema. No siis tuli riigivana ese rõdule oma mees nagu ta on ja võttis meid vastu. No ja peale kongressi lõppu
panime restus ikka selle uuele põhikirjale päris täitsa punnid peale. No ja seal ma siis ühele Antwerpile selle aisaga purku sõitsin. No aga oli kurat paraja mehe peale kukkunud. Lõi mul noka onk. No ja siis toodi politsei. No ja siis politsei pärast rassin. Ikka oma lõpuks. Lükkasime lauad kokku ja hakkasime sõprust jooma. No ja seal ta siis ütles, et studeerivad ka ülikoolis juurat ja otsivad tööd. Ma siis kohe, et kuule sa nagu maapoisi murfi, et tule kurat mulle suhiliseks. No, karjatüdruku tõin gümnaasiumist, no miks sa ei võiks siis sulane ülikoolist tulla, no kas ma rohkem tahan. No ja nii ma siis selle tudengi siia maale tassin. Oled sa ikka kena mees küll, ja poiss lööb sul pea lõhti ja sa kauplet endale sulas. No, kuule, mis ma siis tossiga teen, ma tõin ikka mehe, kes igal pool käed külge paneb. No küll mina ka siis oma Juhani koju kutsun. No õige jah, pops Jüri poeg jututeerib ka advokaatiks. Näed siis, kui ma kõnks on käveram. No kuramus, siis kui ma su kroonusse saatsin, siis mõtlesin, et teevad sust ikka mehe. Aga tüilo, sul peab ikka kubjas sabas olema enne, kui sa midagi liigud. No mida sa must tahad siis? No kas ma ei käskin sul pops Jürile okastraati ümber tõmmata? Aga näh, poiss laseb ikka niisama ringi. Vaata see käest, mis öösel grillis peakantud. See ei loe. Jaa, vaata sinu poliitikuga mina ei tegele, see soperda ise. No, siis teeb seda teine sulane. Oho, kus sa ta leidsid? Kas sulle linnamees ei meeldi või? Oho, see untsant hakkas arvata, et võtsin veltjooblid mängida. Kargas mulle vuntsi ja ütles, et miks ehkaravad siin paks? No kurat siis otsi kohemad. Saatsin ta siis sinna talli peale. No kas jooki on, see teab, mis talli on. Näe, läks siia, kolku. Lakas on, jah. Kuule, aja ta üles. Vaatame, mis moodi see lennikega valge päevaga välja näeb. Ei ole mina, su poisipois. Sulased on niimoodi reutavad ju. Vaata, maailma kord on seuke, et kus siis ori leiba saab, kui peremees teda ei pigista. No, ma olen mõelnud seda asja nii, et tööline olgu nii punane kui tahes. Ja kui sulane julgeb peremees sõimata, siis ei tule kunagi revolutsiooni. Enna saaks, ae, mis sa väited toimenda? Kas sa pime, ei näe, et maga? No tulen ikka alla ka, peremees tahab sooga rääkida. Kes saab santi sundida, kui santi ei taha kõndida? Üha jumal, sul polegi nägu pääs. No ma siis inimene kõigeks on täiuslik olla. Kas ma ta siis nii ära rikkusin või? Päev lükkab pöörst, laisad lähevad tööle. Kes virga vilja sööks, kui laiska maa peale ei ole. Aga nüüd, tüla, muidu sõidan selga. Sa juun juure, kus ma olen seda head kuulnud. Ikka selle koha pealt, papi, kus ta parajasti tuleb. Kas sul nimi ka on või? Juha! Juhan Tomus! Juhan Tomus, tuleks nagu tuttav ette. Kas sust töömeest kasab enne sügist või? Tere isa, koved kõik, sinu siin rätti pähe, et ka peremehe moodi välja näe, pole siin katki midagi. Jõn kerakka, saab poisi reeva. See on maailma ma jõn kerakas, pops Jüri poega ma pole kaubelnud. Üda räägid juttu pops Jüri poega, igavene moonaka tõug nisu. Pops Jüri poeg tahab Mikumärdile sulaseks tulla. Kuule, kas ta ilma ülikoolita künda ei mõistnud või? Juhan, oled sa väga punane või? Mitte üks kriips. Mis sa siis oled? Roheline ikka. Roheline sulane?
No kes seda varem on kuulnud? Kas sa siis ei ootagi, et kõigi maade proletaarlased ühinevad? Siis olen ma juba ammu surnud. No, aga miks sa siis roheline oled? Sellepärast, Taan, on ise kord peremeeks. Mis sa sellest arvad, Seljo? Mina poliitikaga ei teotse. No mis instruktor sa oled? Siit peal tuleks jalamait lahti lasta. No ei ole parteimehe iseloomu. Aga muidu olen päris kena mees ja tean ka, mis on sotsialism ja mis on kapitalism. Ja mis nad siis sinu meeles on? Et kanad magama minnes ikka kõrgemale pulgale tahavad lennata, soovitame meie instruktorid asetada kõrret ühekõrgusele. Vaat ühekõrgused kõrret, see on sotsialism. Kui õrred ei ole ühekõrgusel, siis tekib ülemiste pulkade pärast rabelemine ja nõrgemat allatakse ära. Vaat see on kapitalism. Mina popjüriga ühe pulga peal. Ei, seda ei juhtu elu ilmas. Sa, Joak, arvad, et Jumalal on ilus vaadata, kui see teisele trossiga selga. Kirikusammas tahad olla või? Seda ei teagi, et ligemest tuleb armastada. Vaata, ligemist on hea armastada küll, kui süda lubab. Aga kui saatal naha üle kõrvade tõmmata, vaata, on ka peenike tunne. Ma ei ole kurat elu ilmast taevast nii ligital tundnud, kui teise mehe tutid olid peos. Mulle Juhan, kas popsi seaduses on selline paragraaf, mis käsib popsile okastraadi ümber tõmmata? Käsku küll ei ole. Kuulsid, peremees? Aga ei ole ka keeldud. Kuulsid, pops? No mina ei mõista, mis viha sul on minu vastu, peremees. No kurat, see on ju minu maa, kus sa siin seisad ja sekeldad. Ja sina tuled oma popsi seadusega, et Miku Märdi ei tohi oma popsi välja tõsta. Aga vaatame, kas ma sind nüüd üldse välja lasen. Päk peale, peremees, popsile päk peale, siin pole puud. Püsti hull, püsti hull. No, oled mu sulane, Juhan. Toimeta see asi ära. Küll mina juba toimendan, kui olen enese. Välja maga. Uuri paneme su jürikede. Vaatame, kust august sa välja tuled. Seljo, tule vaatame minu aeda ka. Popsi sead. No mis häda oli sul siis, kui sa minu pulga peal olid? Aga vaatame, kuidas sa nüüd püsti seisad, kui ma su jumala oleks jätan. Vaatame, kaua sa elad. Ilus poi, koolitatud poi, hirstu nae. Aia, teen sul ikka ümber küll vana, aga augu jätta sisse. Meh, augu sisse, sa junn juured. Mis sa sarvad, et olgu aed suur või väike, aga aia mul on ikka sama. Näe, perenaine tuleb. Mine nüüd ja võtta oma orju selle otsast kinni. Aga mured, olgu minu. Mõistad? Küll mina mõistan. Tasane käib targu, madal märgu. Juhan, tere. Mare, sa viimaks oledki. Miku Märdi, uus tulane. No mis mõtted sul on, Juhan? Päris püsti igatsust tuli su järele, Mare. Miku Märdi on ju ka minu sündipäin. Ja see ülikooli tal seal linnas. See kõik ei lähe mul meeles. No kuule, kraami nüüd kõik välja. Aeg oli kerge meile. Meil mõe asi tarvi maha joota. Nüüd mul juba mõistus peas. Ja see ongi sinu vastuvõtt. No pole ma siit kutsunud, kui oma aruga tulid aja läbi. Kutsunud? No kas siis mees ise? No seda ma räägingi, jääd enese oleks. Mare. Mida ma tahad? Ei Miku Märdi perenaine, pean siis oma sulaspoistega armulugu siis tõlmima või? No see on alles sisse kukkumine. Arvutus oli ju õige, aga andmed olid valed. Valed pere, tüttar linnal ostis popsipojale vist pisut helde olnud.
No ja Juha olikin nyt, kun he järjeltävät nyt on mun Mikko Märti taskus. Missä on salattu? Tytrukko on tubli ja talu on armas. Kuinka otat yhden? Ei raatsita teistä. Miks se ole põnev? Kuidas sa seda nyt teed? Kuidas sa nyt saad oma tütruku ja talu? Kui ma seda isegi teaks. Aga Marek, kätt saaksin sa ikka mulle anna. No, eks võtta. Tead, kui mu vanaisal kitsas käes oli, tead mis ta oli nüüd? No, eks lausi. Tule lähema. No? Ta ütles, annaks Jumal häda, abi saab isegi. Toha pelese! No sina aga selle kõige parema koha vä? Tule maie ja torkab poisile jahuvak pähe. No ehk hakkab sinna alla ka pisut mõistust kogu. Oh, perenaise, ega Jumala pidi ole raisata. Ja nüüd tööle, Mikku Märdil villast ei minitas. Perenaine, kõht on kole hele. No lasen sulle süüa anda. Teenijate ruumid on meil köögipoolossa. Vabanduske. Sa kuripat kohe esimesel päeval raksas ära. Kallim, kas mäletad, et lubasid anda mul esimese suudusese löö? Kaunimad tunded ju täitsid mu rinna, kui ootes vaatsin tähti taeva teel. Ootsin siga kõtase lööl, kuni hommik vaid pettumu see rinna mulle tõi. Tead ju, et valmistad mul valu, mu lemmik, et unustan roia sind ei või. Neiuke kallike kuula, kui süda mul lööb tiki tik tiki tak. Neiuke kallike sinugi veri ju keel tiki tik tiki tak. Neiuke kallike kuula, kui süda mul lööb tiki tik tiki tak. Neiuke kallike sinuti sinul ta teeb tiki tik tiki tak. Kannatust olema sul peab minu armas, sest maista seda õnne kordan veel. Oota, sest pidevik on tulema kärmas ja tähed ilmad jälle taeva teel. Meeni ilusata ta pole nii lihtne, sest pettus tihti valmis teine jaoks. Veenduma pean ma, et see tunne on ehtne ja õnne elus iialgi ei kaoks. Neiuke kallike kuula, kui süda mul lööb tiki tik tiki tak. Neiuke kallike sinugi veri ju keeb tiki tik tiki tak. Neiuke kallike kuula, kui süda mul lööb tiki tik tiki tak. Neiuke kallike samuti sinul ta teeb tiki tik tiki tak. Esimene vaatus on läbi ja järgmine hakkab 5 minutit enne 9. Kes ei ole veel käinud vaatamas rahade näitus, siis selleks on teil väga mina. Ei me ette tea, mis elu veel tuua võib, kui toometi see, mis peab, tuleb kindlalt kõik. Oi, Ants poiss, mis sina siin meisterdad? Küsija sulle pulka. Oi, ära ole nii tõre. Vana tüdruku laulu kuulab. Kuule, ta venitab nagu kliistrit ju. Tule parem järvele. Võite mul asja sinna järvele. No, kas siis sina poiss ei olegi? No, sinust suguste jaoks mitte. Praegu lõunane tund, sõuaksime veidi. No mis mõtet on sõuda? Tead, me korjaksime vesiroose ja siis ma punuksin sulle pärja ja ma laulaks ka sulle. Vaata, kust laulja.
tead, ma laulaks sulle kohe, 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 kohe linnu laulu. Vot sellist, missuguse paned, või see, mis paned kohe vere kiiremini käima. Tule, Ante Arvele, tule, ma on ka üksinda igav. Topu! No vahi, vahi oma maie saba alla, tead sa seda taevamanna tootad või? Purje peletis. Kellega sa sarrasi tants? Ah, Karja emsiga. Mis taasust tahtis? Otsus järvele trenfruksi tegema. Ja sa ei läinudki või? Ega ma mõni paisike ole. Karja varsaaru vahi pole silmis. Ega ta ma uuteki olegi. Ja kui mul oleks raha, võtaksin linna, avaksin virtspoe, vatkus oleks elu ja tule õige ligem. Sa ajad hullu juttu, Ants. See? Oi jummal, mis see siis olgu? Laulutan. Tohud peale kohe ise meestadelt või? No nii loll ma ka ei ole. Kolima kogus kirjutasin maha kõik. Ja ega see keelatud pole. Mul on sinna kõik kõige ilusamad kirjutatud. Ja õite hale on neid vahel lugeda. Ole mul ikka eldi ja hea poiss, Ants. No kes siis suusikest halets? Ema ei olnud olnud. Ja sina, Maie. Maie, oled ikka minu ja vastu olnud hell ja hea. Kaasid ja kohendad ja kord õmbled lööbikese ette ja kord paned püksipõlvele paiga. Ja noh, eks see ikka pika peale lähe ka südamesse. Oh, sa mu väike poisu, osa mu sitta varessegi. Ole, ja võtaks su ära. No aga kus ma su panen? Võtaks ära, Ants! Ai jumma, mis nüüd on? No peha resti vägi! Jäta see hulg, ei mea see kannata! Ai, oleks raha! Avaksin linnas virtspoe ja poe uksele! Eks suure sildi ja sinna kirjutaks kuld tähtedega! Ants! Anderson! See? Mis see on? Eks vahi ja vaata ligemalt! Oi, kas see raha? Mai! Meil on raha! Paar setki puudu satti hotäis! Tuhat krooni! Tuhat krooni! Või? Pea hakkab ringi käima! Tuhat krooni! Ai, me oleme miljonärid! Sa oled lolliks, Antse! Või, ja kui sina, Maie, seal leti taga seisad, proua Anderson, anke mulle 2 kilo rasva erikäit. Ja proua Anderson, kui palju maksab nii su püür? Oi, pardon, see pere. Oi. Sama nutro pusti, Hans. See ei lähe mitte. Ma olen kristlik naisterahvas ja sa pead nüüd sees midi puhta maksama. Jumala, sa ikka usud vaid. Ei tea. Ema ütles, et noh, see kirik olla ikka rikka rahvanali. Kevikul hale selle sooja ega külma. No ja, sellepärast jätsin leeri ka minemata. Aga vanduma. Vanduma õppisin kasarmus. Sa püüha ristivärk, sa ju püsti pagan. Ei õpeta meid see viisi laulata. Saa nii sama ka. Pistetakse registris ja asi nuti.
Seda juttu räägib karja ensile. Ei ma sooga sohki tule. See kirikärra sõna, kes laalatusele ei tule. Need elavad kui loomad ja põlevad põrgus kui perud. Pole keegi muu käest veel naa sama säänd. Sa võta ma tassen pauk tagas, ei maa sul orilaule loe. No vaata, kus viskas nüüd vimbu sisse. Kohe kaup katki ja plus lõhki. Riistitud sa ikka oled või? Ei mäleta, aga rõud on küll pandud. Need armid on järjel. Peale õpetaga rääkima. Ehk võtaks ta sügisel su leeri. Oh, poisikestega ka ülma ei istu. Või võtaks su ise kodusel viisil käsile. Ja kui kirikusse lugema sõidaksime, õpetaja reitseks veel üle. Tea, tants. Sa tule mõnikord õhtuti mu juurde aita. Siis loeme ja laulame. Küll jumal su südant valgustab. Tule, Ants, ma näitan sulle, mis mu sa kirstuses veel on. Oi, jumalagi. Kuule, sa oled viimastel ajal ikka õige lõbusaks läinud sellest ajast, kui see seeljuh siin sisse välja käib. Ta on käinud ja näinud mees, kõneleb sellest karja kasvatusest tänapäeva suhtumisega. Ega ta suureks romaaniks küll ei kõilba, aga no ajaviiteks. Ahkeika. No jah, suksutaja nii kui kõik vanapoisid. Kuule, memm. No? Tänapäeval on kõik mehed armastused kosmiilised. Kuule, räägi ja. Mulle. Mis mees see kuule see Juhan on? See Juhan Tomusk. Ah, see noor Tomusk? Jah. Ah, ta üks jurist ja karjerist on. Annab kas või oma hinge natukese ära, et ainult kõrgemale oksale jõuda. Eks ta seepärast ülikooli ka ronis. Meeste rahvas, kes ikkagi pere loomise peale mõtleb, peab tuleviku peale mõtlema. Memmekene, tuleviku peale võid sa mõelda, aga elama peab tänasele. Kuule, kas sa sellele vanale jooramile ka juba rääkinud oled? Valvan juhtu. Tead, väikene hirm on kaikanud. Ei ole ammust aega enam teinud seda meeste püüki. Nagu veidike kohmakaks jääd nendus asjades. No, ma näen, et ma pean ikka sulle appi tulema nõuga. No. Ega siis armastuses on iga silmapilk kallis ja noorus. Ei tule iial tagasi, ei tule iial. Rõõmustavad ja naeravad, et saavad ükskord põrgu. No mis sa Ants nüüd ütled mu veimevakast? No, sul seda särki ja värki ka on. Tegija saab ikka tehtud. Magaja ei marjukestki. Sihukest võtan kohe selge klaarasi. Oh, jaa! See oli haus saunamees, kanahurdi kaupes. Tagu! See suplemine on päris ära väsitanud. Ai, aga te ei oskagi ujuda. Sumate nagu valad naised. Ujuda oskan küll, aga ei julge. Sa kardad, et viimati põhiga varbalt ära või? Ei tasu ennast vanajumalle mitte nii väga pihku toppida. Nüüd kuluks päris üks oidak ära. Kuule, ega te vist ei teagi, kus mina magan. Ah? Vaat seal üleval aidalakas on minu ase. Aga katsu, kui keegi mul sealt üles ronima hakata. Silvia! No seal ta on, no seal ta on. Oh, seda lusti ja rõõm. Sa ei tea, milleks neid soekaraskeid siin kõõrutamas pidada. No kas sugulased inimesed, no kus sa nad saadad, kui tulevad? No see sugulus on küll lahjas, kui viies vesitaari. No jah, no vanad suled peal uhkustamiseks selja, aga nüüd on nendel peenik ja pihus.
Tehku tööd! Kangu ka käsi suhuks külge. No kas ma kade olen või? Aga nii. Söövad, joovad, magavad, mängivad saksa. Vaatad, jäävad veel talveks selga. Ei, niisugused küll talve maal üle ela. No muidu oled kange peremees Mikku Märgil ja nüüd kasvab Mim sul üle pea. No olgu tüdru, ma räägin Mimmile mõistuse sisse. Rehnund peab ka ikka igas asjas olema. See Seljov, kas sa oled temas midagi märganud? Kena inimene. Meil oli sinust juttu. No vana Seljovi poeg, kas siis mina keelan? Talust sisse teisest välja. No niisugune mees peab juba oma ameti poolest ju peretütar tere naeratama. No ja siin talus on teisi naisi, kas ma jõuan siis kõigi nendega võistelda või? Naabrimees, ei ajalehe. Kas kirju ei olnud? Ei, perenaist. Mis on siis ajalehes sun ka tehtud ja nähtud? Ja pups Jürile ei saagi ikka veel traati ümber. No küll saa. No aga võtsid ju omale see ülesande teinud siis ära. Ja sina, Juhan, saad sellega hakkama, et oma enese isale. Mõtlesin hakkama saavad, aga vist ei tule toime. Mis? Vaata, kui mõtlesin, et kui pupsile tuleks päkk nõnda peale panna ette. No ja kuidas sa arvad? Arvan, et kui vanamees ise need raadid endale ette tõmbab, see oleks ju kristlik. Vaat see oleks mõte, jaa. No nii loll sauna olu, nüüd küll ei ole kuida poeg arvan. Vaata, inimene on alati nii loll, et ta parasjagu seda teeb, mida ta tahab. No ja kas ta tahab? Vaata, asjale antakse niisugune nükk, et kisub tahtmise kuhu tarvi. Praegust on kime heina tegu. Poliitika teeme siis, kui suurtest töödest tuleb vahe. Oled sa, Juhan, kuulnud ühte, et niisugune asi ka on olemas nagu südame tunnistus. Aga mina olen jurist ja näitan seaduslikke teid. Südame tunnistuse jaoks on teoloog. Me istume siia, härra Seljo. Tänan. Teile, Preili Joorram, oleks siin ka kohta. Mulle meeldib siin. Mis asja sa siin ajalehest loet nüüd? No vaata, siin on suurte tähtedega alla kirjutatud. Sugu emiste... Vabaõhu villad ja peekon põrsaste jooksu ajad Taanis. Härje mine! Ja lähevad nüüd isegi sead saksaks. Ei ole enam parunitelgi niisugust põlve. Ja seakasvatuse siht on võrreldes endiste aegadega kõvasti muutunud. Sellepärast on muutunud ka võtted seakasvatuse tehnikad. Rasvase asemele on astunud peekon põrsas. Peekon põrsas, mis asi see siis on, kas see seast ei sünnigi? See on soetis välisturu nõuetele. Peekon on, kui põrsas sõidab Inglismaale. Varem peetis iga 3 aastat solus. Nüüd lähevad nad juba 6 kuuga tapamaija. On olnud isegi juhuseid, kus 3,5 kuu pärast kõlbab põrsas peekonit. Oi jumal, see uue aja tempos, no see tungib ka küll igale poole. Ja kui kartul on ja viljatera ja kui lüsti ka veel juurde panna, siis läheb. Ja ta subene see hästi. Ikka paremini kui suvitajate pidamine. No kui sellega toidad, mis oma talust saad, siis tasub. Aga kui peab ostma, siis on hing kinni.
siis eest söödad jõutoitu sisse ja tagant tulevad protestitud vekslid välja. Juhan, tule tuhka, siin on midagi tõstmist. Kohe, perenaine! Tõstmist, siis olen mina ka tõstja mees. Kuhu teie nüüd? Kuhu teie? Ega teil pole küll mitte keegi kutsunud. Rääkige, härra Seelius, pare mulle. Midagi lilledest kästa välja tegema. Põrsas. Ma tunnen ainult kasulike taimu. Põrsas. Siis on küll hästi. Siis. Mina näitan teile, kui ilus Kaja, on üks põrsas. Roos. Ja ideaalne põrsas. Kui ilus on üks roos, aga milline välja ideaalne põrsas? No see, mis sõidab Iismaale. Pehk on põrsas. Olgu nõtke keha ja peene kondiga. Selg olgu sihvakas ja kumerati ritega. Põrsa küljed olgu tasased ja ühtlased laiusega. Kõhualune joon olgu sirge ja sapsad ühe vaksusid külgedega. No see on kui iludusvõistlusel. Seda pean mina kohe isiklikult nägema. Juhatage mind Herseljov seal auta. Aga palun. Oma vahel öeldes, mis saab nendest rasvasigadest? Et sööme ise ära. Aha, see tähendab, kui siga läheb rasva, siis on tema Inglismaa jaoks kadunud. Igavesti. Sul on nii teravad kurrud siin silmade vahel. Eks see tuleb ikka sellest, et sa tihti vihastad. Aga tead, need kaoksid, kui need keegi õrnalt silitaks. Mis elurajud need jäävad? Eluravi. Hea Tonu, ma olen ikka mõelnud, et kui lapsed saaksid endale vanemaid valida, siis mina tahaksin olla teie tütar. Et kohe meeldin sulle või? No muidugi, sa oled ju Ennu isa. Ennu? No ja. No, oli kippus. Aga nüüdsel ajal on ju nii vähe tõelisi mehi, aga Enn oli küll üks. No, müttab sealt Aafrikas või kurat teab kus. Isegi aasta jooksul pole kirja saanud. No ja eks suures maailmas ikka aetakse raha vist labidaga kokku. Oi, no üsna võõras kuulda, aga raha lendu lasta. Kui hästi ta oskas. Kas sina aitasid ka siis mu varandust tuulde loopida või? Kord mina, kord keegi teine. No kas Ennul küll tüdrukutest puudus oli? No seda muidugi jah. Jaa, olid ajad, oi kui ilusad ajad oli. Aga tead, kui hästi Ennus ka kakelda. No sa nägid. No muidugi, ma olin kord kambas, kui kaks punti mehi läksid kokku. No siis tõusis meie Ennuke püsti ja lõi lõua ette. Samu mehi. Ja küttis mõlemad pooled otsast lõpuni läbi. No teppist lükkas kõik alla. Oh. Jaa. No seda oleks tahtnud, no ja kas see, ta oli lõpuks väga läbi või? No, pärast tuli lauda tagasi, viskas pooliku pitsi põhjani ja küsis, et kas mul lips on natuke viltu. No kurat, ei olnud viltu! Jõm, kärakas, kaks kampa läbi peksta. No seal oli ikka mitu tündrit mehi. Ja isegi lips ei olnud viltu. No riiuguk täpselt nagu sa isegi. No. Aga kui tüdruku pilku sai tead, oli see hõiskas õnnes. Ma ütlen, et mees hirmus ja arvus. No ega käbiigi kännust kaugele kukku. Oho. Kuule, Onu, ma olen ikka vahel mõelnud, et miks sa ikka tahad minna kõrtsi, seal lärmata, jaurata ja mõnel näo läriseki peksa. Tean küll. Vaata, inimene läheb oma rasvas hapuks.
Ja kui veri on sarve alla kogunenud, siis on aeg ta sealt välja lasta. Ja siis lähedki kõrtsi lärmat ja jaurat ainult ja peksad kõik segi. No, aga siis on südamel kergem veel. No, kas kõrts on siis ainuke koht? No, küll kuradiga ma siin kodus siis kaklen. Mul ei ole ju talus teist meest. Nüüd ma tead, ütlen sulle midagi onu. Selle tule ja tormiga, mis sa nii samalased... No õhku paisata, teeksid sa mitu naist õnnelikuks. Okraat! No muidugi! Kohe ole vaadata, kuidas sa seda jumala rammu muidu raiskad. Sa maailma oma jõmkärakas! No, ja ei taipa naist võtta. Naist? Naist muidugi, no kas peab siis kätt pidi sind kohale viima, nina pidi näitama. Naist? Naist, jah. Naist? Sa kurat! Sa maailma oma jämkärakas! No, no ka... Naist! Nüüd tuleb juba elu sisse! Kuule, kas sa oledki see naine või? Ai, tahad tulla või? Mina! Sulle naiseks! Ei no, miks ka mitte! Aga tead, mis mul on sulle hoopis toekamat ja kobedamat valmis vaadatud. Laulage talle siis! Vaata, sealt ta tulebki! Nimm! Ma näen, et Silvia on juba rääkinud. Oh, see tuleb kõik nii äkiliselt. No aga jah, miks me ei võiks siis teine teisega sobida? Rääkinud? No mis virru te mu ümber lööte? Tule jumal appi, kas mul ka on õigus sõna öelda või? No kuule, sa ei ole ju mind veel vaadanud üldse. No, hiilbud on su seljas. No mes ma sest saan, kui ma su võtaks. Sul on raha ja varandust, Jaak, isegi küllalt ju. Poeg karivad seal Aafrikas kulda. Hiilbud on seljas, kas siis hiilbude sees naiste rahvast ei olegi? Sa vaata ikka enne järele. Ja kas sa mõnda talumoori ei saa, mina olen ikkagi proua ja Miku Märdile tuleks teine õhk ja teine toon. Ei sa äkki, kus äkki ei taha mind? Ei noh, vere ja kere poolest sa ju sobiksid. Noh, mis siis seda on? Aga sa ju, mis perenaine just saab, sa ei tunne ju talu virtsa. Toimukide, kui muu teda ei ole, no selle ma pidin muu, üks, kaks, muu! Kolm selgeks! Anna ikka aega selga! Ei saa veel kolmeni lugeda, kui oled juba! No mis on, äia papa? Ega muud midagi järsku ma võtta enne naise kui sina! Halli jätta! Ma lähen tuppa, ma usun, Maret on seal. Ma lähen otsin ta üles. Mul oli just tuppa asja, noh. Heinale ruttu! Nii, see, võtta kätte ja lähme kohti. Ei mäneski vahti, mis taeva kõne. Heina kõik maa! Sa oskad inimese tööle panna peremees. Aga miks parm ei lenda, kui kõrs on sabas? Mis see tähendab? Vaata seda, et see soenkaraski nim käib sul kõvasti kosjas. Pead sa aga kõike järsku taipama. Kuule, mis nõu sa mulle annad? Vaata, kui lahutusprotsesti alustad, siis tule minu juurde. Aga kokku panevad jumal ja perekonnaamet.
No aga nii talu mõttes. Vada talu tulundust ja tõuparandust tunneb seeli upparemi. Aga vaevalt, ta on ära poolt. Tuho! Ja kui Mim Mikumärdile pesa teeb, ega siis teist koduväid enam maha. No see on küll tõsi. Sa kingi talu tütrele ära ja vaata, kas Mim sus siis veel ka hooli. Ja see oleks küll piir. Loobin õnne, isa. Mäh? No et sa selle Mimmi nii libedasti kätte said. Libedasti? No jah. Jumal, kui ta pressib kaus kõigi prossidega sisse. Vaata, Mimmin kortsus selja saiva kipu heinamaale. No jah. Märkasin kohe, et olete selle mõistuse sisse rääkinud nagu lubasid. Mõistuse sisse. Ma võtsin ta mehe moodi läbi. Ütles, et raha ei ole, aga tööd lubas teha ja seda talu virtsahti. Näh, nii hoogu sattus, et isegi Seljovi vedas seinamale kaas. No kui Mim ütab, no seda tahaksin ma küll oma enese silmaga näha. Ja Seljov ei saanud jälle su jutule. Oh, no vaene Seljov, jälle tuleb tuulehoog ja viib nagu teed. Sikad sakad, riimud pikad, heina aeg on käes. Matlan jaani varsti kandur hoia ensa vees. Aasu julged kaarele lööb ikka koosa teinasse. Aasu julged kaarele lööb ikka koosa teinasse. Kõrgel taevas säärab päike lõuna liigine. Valgel voolab liigi jooja heines tagane. Kui sul nüüriks muutub pikad, luiska teda likkat lõkkat. Kui sul nüüriks muutub pikad, luiska teda likkat lõkkat. Küllalt tööst nüüd ruttu jõele terve perega. Karges jõeles tõesti praegu toore suppelda. Olgugi, et märg on veesi ära sellest miskit küüsi. Olgugi, et märg on veesi ära sellest miskit küüsi. Päärast lõuna sööki viirus põnutada hääl. Õhtu pooliks sul siis lööme nii, et aurab päev. Pääle lõunad puhi saa, kaks kord niita korraga. Pääle lõunad puhi saa, kaks kord niita korraga. Õhtul siis, kui päike loojub luudu jõe päär. Siis kas lõgu alles algab kosta pilli hääl. Pilli mees siis tõmba pilli, nii et tantsjal varvad villis. Pilli mees siis tõmba pilli, nii et tantsjal varvad villis. Saigi läbi teine vaatus ja kolmas hakkab peale 25, tähendab 9.35 minuutit. Sa ei pea mitte imustama oma liigemese naist. Naist? Suulast, ümmärdajad ja veist. Veist. Kurad seda käsku ma küll ei õpi. Ära vannu, see on jumalasena. Ma olen põllusulane ja veistega pole mul pistmist. See seisab õndsa luteruse katekismuses, loll. Kurat on ka jumalasena. Piibel on teda puu püsti täis. Suulast, ümmärdajad ja veist. Kaks meetri lindu roosiaia. No Antis, kas näpsat me Maie ikka ära või? Kaunis virk tütarlaps, no kahju sulle anda. Mis te nüüd, peremees? Mul oma võtta on, sult ma ei küsigi. Tahtsin, et kiriku peremees, kas lubad oost? No kui sa Antsust jagu saad, las paneb siis laugu ette. Aitjuma peremeesse, kallis mees! Näh, kirikumõisa köögis räägitid, et miks seda Mikumärdi jooramit enam kirikus ei ole näha? Vaata seni, kui papp on kristlane, mina oma jalga kiriku ei vii. Kuidas siis sina peremees? No jumal tuleb ka koju, kui kutsutab.
No, tema on küll suurema koha peal kui mina, aga no pean ma siis selle pärast roomama. Vahekord olgu nagu heade naabrite vahel. Kui ühel on häda, siis teine tuleb ja aitab. Ära karda, peremees, kui maie väljas on. No aga minu opusega. Siis ikka terve talu eest. Läheb see peremeeste tõug rasva. Patus operdavad kuidagi ise ära, aga palvetada enam ei jaksa. No mis ma siis pea ise jumala torjama, kui mul on ju teoline välja saa. Ja ma nüüdest palvetamise asjad juba lapsest saadik näan vilun. No jah. Mimsel kallil pühapäe hommiku. Oma hingele rahu ei anna. Egas ma ei ole mõni teoline, et ma võin vahit vahtida. Mina olen talu eest väljas. Meie kõik oleme talu eest väljas. Iga üks oma koha peal. No, seda sinu kohta on näha, jah. Mis sa seal tassid? Ma näin seal peenarde vahelt sigadele einu lehmadele ette. See karja emsi ainult magatav lehmi laudub seal karja maa peal. Läheb talu hukka, kui jäinud piirjate peale loota. Tohab, Peneese! Lehmi kisub Peneese tööga. See peab küll üks hull valu olema. Valu ütleb. No, no jah, võtke siis hobune ja sõitke. Aga olge ikka talu eest välja, sega mina ei unusta. Valu, ikka talu eest väljas. Kõik ikka talu eest väljas. Kuule, Maie, sa vaatad pois seal kiriku kõrtsis nii ka juhmiks ei jää. Mul obesest kahju. Ära karda, peremees, ohjad on ikka minu peas. No siis on tubli, siis on tubli. Kas ma mees ei olegi vahe? No, kui Ants on mees, eks siis ole kiis kakala. Küll viskab virru vanamehe ümber see soega raskimi. Pea seljas, silmad seemas, just ja jaule iljaks ja rassid seda talud on nagu kasraputas rotti. Oho, no, rõhub Mikule Märdile perenaiseks. Seda peaks jumal keelama. No küll Maret talle annab. Maretilgi varsti omad lood ja laulud käes. Mis, kas seelja või? Ikka toimega mees, laisksusi ei saa lammast. Popsüri kool on teises kringis. Mis sa jabad? Tule mulle rääki, ma ise nägin, kui suudlesid. Mis? Juhan ja Maret. Kirjud värgid on siin Mikku Märdil. Mim sõidab Jaagu seljas, Seeliv ja Juhan suksutavad Maretid. Kolm koduväid, eks sellest mürtsu ja müristamist üle. Mim ja Seeli on pühkigi küll suu puhtaks. Juhan saab Mareti ja talu tuleb järele. Mis? Mis sul on, Ants, kas lendma või? Mareti, ai. Juhan. Ei, no seda ma küll üle ei ela. Sa kuraadi veld joobel. Sa ei käynyt sääsi koi. Mis sul on, Antsuka, mis lähevad korda meile maailma aissa? Põrgu meie oma maailma aissadega. Sa palju kohe värisem, Ants. Ühed popsipojad olime. Ühes viletuses vindusime. Ühes vaises vaevati. Anäh, tema. Tema vinnab enne segatpidi üles. Jah, tema saab. Endane peretütre ja veel taluga. Aga... Jah, aga mina. Mina leppigu teiniga. Kas sa siis ise Maretit tahad või? Kus mul siis tahtan, loll? No aga miks siis Juhan saab?
ole nii haleda ja helde südamega. No, me mitte ei või näha, kui teisel nii hästi läheb. Oi, ja kohe ole hakkab enesis. Ära nutta, Antsukene! Küll ma su valu võtan. Varesele valu, arakale haigus. Mustale linnule muudagi tõbi. Rangale rõigas saka. Kui nüüd läheksid ja paneksid laugu rakkese, ma lallun seni enes aidas inimeseks. Noh, ole veel popsipoja peosse, Mikku Märdi talu. Kõrvetab alles nina. Kui oma muret jumale peale veertame, küll teema teeb kõik hästi. Kurat jumalat, jah. No küll tahaks täna teda paluda, et nad kõik tõnud haritlased kõik linaallikku oputaks. Oh, jessuke! Ole vaim kõik. Kurra! Pere, naisekene. No, mis sauna tädil oli? Ei, no, mis nüüd suuremas või väiksemas. Ma tulin ka pojakest vaatama, ehk on teisel midagi lappida või püksipõlvekene ära paigata või nööbikine ette ajada. No, meeste rahvast inimese asino, kas tema ennast kursistab või kasid? No, eks otsida siis üles peretoas või kus ta on? Ei, mina lähen juba, tule siia kütrekene. Ai, ilus ja priskekene, ilus ja priskekene. No, mis sa on tühja? Mõiske mehed, mõiske naised, öelge üles tüdrukud, kes saab vähe moorimütsi selga särgi siidise. No, oled mul täna õige pidulikelt. 100 lippu sauna peale, 1000 lippu talu peale. Ilma lippu see tuleb ikka kõige peale. Kelle kostse sa siin ajad? No ei mul veel mehele minekku võtteid ole. Ei, muidugi. Küll me selle mehekese sulle ka tüttrekene. Ikka vaatame, kui sa meiega ikka ühel nõu ja jõul oled. Ja tüttrekene. Kuidas siis on, noh? Oled meiega ikka ühel nõul ja jõul või? Missä? Ossa mu priskekene küll. Kuidas selle Juhaniga siis asi on? Juhaniga? Noh, kuule vaim. Kas ta siis sulle ei olegi mitte rääkinud või? Mille? No ikka sellest kosjavärgist. Kosjavärgist? Juhan Mikku Märdi peremees. Jah. Nagu pole kuulda olnud. Kuule, mis sa nüüd tütrekene vana inimest niimoodi hullutad? No eks saunatädi pole ka ju ometi kõrvad peas ja silmad peas. No jumala, kas ma siis seda ei mäleta? Näed, öeldakse küll, et vaene vaesega ja rikas rikkaga, aga eks kon tahab ka ju vahepeal kõrgema metta otsa hüpata. No kas ma siis ei mäleta, kui te siin muru peal kõik mängud mängisite ja kõik veed ja virtsad koos jooksite? Sa oitku küll, oles mulle keegi siis ütelnud, et mede jupust saab Mikku Märdi peremees. Tead, ma oleks talle saba alus selle jutu peale näidanud. No Juhan Mikku Märdi peremees. No kas Juhan sulle seda ise rääkis? Ei, no mis ta nüüd rääkis või rääkimata jättis, aga no eks ema süda, see tunneb ometi ju poole pealt juba ära. No aga mis te siis vana peremehega teete? Küll raud labidas ja kirikukirves kõik ükskord koristab. Ootate siin mu isa surma, jah? Ei, no kes sa siis nüüd surma ootab? Vana Jaak, see on nagu raud nael rohus. Ei, see veel nii kiiresti lähe kuhugi. Vaata. Säält tuleb see vaht. Selja villukats oma kahe heidega. No on aga kuramuse vana poisi lui. 7 ahjust on tema leiba söönud. 8 karask on temal veel katsumata. Näh, tulevad sealt. No. Ja see nimm, see on nagu pigi vana joorami küljes. No Mikku Märdi peremehel on karu pea. Ei, no oota, tütrekene. Vana mees,
kes pole ammu naist saan, see on mõnikord üsnaate. Vaata, saadan sõrved seina, katsu sead siis veel välja võtta. Oi, ma olen seda keele. Hästimune ja kana on väikide hea ja elavate silmadega. Hari suur, punane ja soe. Tagakeha pehme, liikuv ja pisut alla rippuv, aga mitte liiga rasvane. No kas jätku? Tere hommikust, Reili Jooran, kuidas magasite? Oi, väga hästi. Teil kui hommikul vara on nii suur auditoorium. No, mõningate inimeste uudisimu on lausa muinas jutuline. Härra Seelio, palun rääkige mulle midagi villedest. Ma tunnen ainult kasulike taimi. Oi, seda parem. Siis mina teile näitan, kui ilus on üks roos, mis kasutult õitseb. Lähme aega. Ka instruktori härra on inimene ja vajab vahest puhkust. No jah, palgalise hingeelu. Kuidas mina siin talus tööd raban? No kui sa mind siin ainult torja eest tuleksid, sa võtad ju perenaise muretse. No kuule, Maretikene, sina noor ja ilus ja haritud naiste rahvas. No mis sa enesest siia tallu matad? No kui mina vanamud siin olen, no kellel must kahju on? Kuule, pean sulle midagi pihtima, Mim. Vaata, süda ja vaadata, kui te siin suvitasite ja saksa mängisite. No ja, siis ma kõnelesingi isaga, et no räägi ometi kord Mimmiga. Sina, Maretikene! No mõtlesin ma vahest ühti teist, aga sa kisud nüüd enese päris lõhki. Taevakene, kui sina ise hässitasid, no siis ma näitan, et ma kõlban Mikumärdile pörenaiseks. Ah, nii on lood. Ja sul need plaanid kui päris tesised. No kuule, kui sina hässitasid ja kui Jaak ka mind tahab. Kuule, Mim, kui sa siin perepravaks töörid, no siis peaksid ka pisutama välimuse eest ka. Jaa, väga õige pühapäevaseks päevaks need kaltsud ei kõlba. Vaage? Ma tänan. Kurot ne naiset on! Aie! Aie! Pele, mis sa röögi? No, siis läheb sõit sõiduks. No küll meie maie on enesed täna üles vikkinud ja mõkkinud. Mis te siis arvate, mõrsjad naiste rahvad? Vana tüdruks saab taeva, kulge kaela. Ants pois, võta mind garaasike sõitma. Ei, meil pole teisi tarvis. No tule siis kui tahad. Ants pois on kulla tükk. Kuule Ants, kas maie musul on mulla maitse? Kuule, ka ma mõni poisikene oled teda kipud suudlema. Seda ma sulle ütlen, Antsu! Paganatega ma ühes vankris ei saida! Tänan. Teil oli vist tahtmist Silviaga. Oh, ei. No ta on elurõõmus tüdruk ja meeldib meestele. Võtab kohe südame kergesti rippuma, mis? Oh, jätab ainult pükstele tolm. Oi, oi, ära seljok, te olevad suur, Don Juan. Kõigest vaid pühapäeva kütt, kui niivisi ette juhtub tulema. Aga tegelikult ei saagi naisterahvale ära öelda, kuidagi piinlik on. Lihtsalt, mis juhus toob, see teile kõlbab. Te olete tõesti kardetav inimene, ära seljok. Teie ka. No, sest saadid, kui siin viibisite. Olin siis veel kooliplinka ja te tegite mulle armuavaldusi ja kas me isegi kord ei suudelnud? Jaa, siin sirelite all.
Reili Mare, tulge mulle palun naises. Teie ettepanek, härra Seeljov, on mulle väga austav. Jumal, jumal. Aga see tuli nii äkki. Mulle veel enam. No te peate mulle ikka aega andma, no veidi mõtteid koguda. Heldeke aega, Reili Mare. Muidugi aega, nii palju kui kulub. Soo, härra Seeljov. No kuidas teil korraga nii kuum? Teate, ma ei ole veel mitte kunagi kosinud. Mis te mõtlete, et ma nüüd päris ära ütlen või? Jah, ma algusel mõtlesin, aga pärast tõesti hakkasin kartma, et oppised võibolla te nõus olete. Härra Seeljov! No aga mis te arvate, kui see kõik nii järsku kaela tuleb? Ma olen juba üle 40 vana ja nüüd järsku ühe korraga peigmes olla. Ei, see võtab aurama. Teate, ma lähen nüüd järve ja suman jahedas vees. See oli saun. No minge jassumage, aga ette vaatus. Ärge kartke, hoju näid madalas vees, nii et varbad põhja künju. Sul pojake need kalsud kõik ilusasti ära palandan. Näed, täna ilus pühapäevane päev, mul aega küll. Vaata, merenaine on seal. Mine nüüd ilusasti juurde ja räägi oma jutud selgeks. Mine nüüd, ema, ilusasti kui. Kuidas läheb? Saunarahva saiva piilupaiad, aga jooks kätte silmapülsad. Siis ujutaks üle selle mikkumärgima sohpaase sooja seltsiga. No sa nüüd vanainimise juttu. Saad kord ise emaks, kui siis näegu loll sa oled. No kas sul omal ei olegi enam ruttuväe? Kas me pulmi ei tee? Aega kurelgu oda, kui soo sulab. Istud ja oota täid ilmu. Jumala märki. No kuule, kes su jumal on? Eks ikka juus ole. On sel juhusel nimi ka või? Mim soikaras. Ja see paneb nüüd meie maretikesegi teotsema. Üsna tõsi. Varsti kirjutatakse Mikku Märdi minu nimel, aga ära sa nüüd usu, et see sinu tarkusest sünnib. Vada, tarkus võib sinul olla. Mulle piisab rõõmust. Ja ära ole kindel, et ma ennast Seeljoviga ei kihla. Kihlu võid sa ju Seeljoviga pidada, aga naiseks, Mare, tule ikka mulle. No pakkas, kui sa tõesti peaksid mu kord saama, siis usu, et lollil oli lihtsalt õnne. Otse minu viis, inimene läheb õnne peale, fiks arve pea. No kuidas asjad arenevad? Näed, kaadi sain ikka nii kaugele küll, et ise enesele selle aia kohe ümpri. Ah, et kohe ise või? Jah. No kuidas sa te nii kaugele sain? Vaata, traat on ju sinu. Päevapalga maksad ka. Nüüd see töö siis anna ju liit. No sellest naljast saab küll nali. Aga... No see uus popsi seadus, no. See on ikka kohe kogu kehaga sinna kehviku koos. Sa kingi Santile sau ja raasuke maa. Sa hull oled või? Nemad tegid seaduse, et sa pead Santile või popsile müü, aga sa kingi. Kule, oled sa hull või? Tule sest midagi välja. Kuidas ei tule? No kõik küla hakkab naerma. Ja Mikku Märdi kardab küla. No aga kõik hakkavad ütlema, et vana Jooram on peas segaseks läinud. No ükski talumees aju selge aruga ei kingi popsile. No kuidas sa lähed siis asja eest ja teist taga ja ütled pillalt oma varandust. Ütled, et noh, siin ma nüüd olen jürikene.
Siin on see saun ja siin on see maa. Ole nüüd hea mees ja võta vastu. Ta kurat lõpuks arvab, et ma olengi hea südamega. Imelik mees oled sa, Jaak. Sul on ju sula. Sa kes? Sina. Tõsta ainult haame. Küll mina alasi alla tõukan. Juri! No niin, tule kaisa. Papa, kus olid nii kaua? Öeldaks, et meil on vabariik. Aga miks siis inimesel peab okastraat ümber olla? Vaata, vabariik on siis, kui vaalima lähed. Aga siis pistad oma selle sedeli ühisesse mulk. Aga muidu, kallis mees, olete keegi muu kui Mikku Märdi Pops. Ja kui on öeldud, et tehtagu Pops Jurile aed ette, vaata siis ka tehakse. Tulgu või puss lugeda. Sa pead kord ise ka mees olema. Ja vana juuromigo rinnad kokku aja. Hullud, rinnad kokku. Jaak, teeb mu kohe vaese oma. Teeb kindel, et ma saan peksa. Vaata, kes peksa saab, ole üldse tähtis. Tähtis on, et kisutakse. Saad aru, sa ütle nii. Russaka pulver, pereme, on ka roheline. Ja vaata, kui kana kõht valutab, sa kiida punast lippu ja teota rohelise. Ja siis ütle talle, et russaka pulver on ka roheline. Ja kui kanal kõht valutab, siis ta teeb seda kõige paksemat põllumeeste värvi. Las ta pistab oma lippu koera hänna kõrvale ja seal nad siis kahekesi lehviksid. Rohkem polegi tarvis, siis oled juba ammu surnud. Nii kui rusika tuult tunnen, heidan kohe maali maha. Otse minu viis. Lamaja, Mikku Märdi ei lööda. Ei mina neist Mikku Märdi asjadest aru saa. Tuulega tuulem peremes, keres aina eletab. Suuremmin ma viskasin leili kaile. Nüüd võttaga värsket. Ole sa tänatud, Maie kallis inimene. Kas mu selja ka küürid puhtaks või? Ja kui veel mehe moodi läbi ka vihtleks, no siis oleks see tuli rummust välja. Mina nüüd pruudist naiselagas! No siis muidugi, jah. Mis sa tühja tellid küll? Mina tulen, olen kõik muud tööd siin talu peal ära teinud, siis teen sellega ära. Saab ütskõrd ometi selgeks, kas ma kõlban siia Mikku Märdile perenaisest või kõlba. Sina, Mim? No. No kui sa sugulane just ise, no siis tule ka. Kanakasvatus on suureks tuluallikaks, kui seda osata. Paaritatakse vanemaid lastega, ödesid vendadega. Perevahetus oleks häda tarvilik, uus kukk tooks tallu uue elustuse. Mina isiklikult soovitaksin Itaalia Leghorni või siis Ameerika Plymouth Rocki. Aga vanad kukkatabki ära, sellepärast muidu on tüli lahti. Olete väga kohusetru inimene, härra Seeljak. No me siin Mikku Märdil lausa lõhkeme talutulunduse teadmistest. No mis teha, kui päevast päeva talust talusse ja üht ja seda sama, siis tuleb nagu grammofonist. Aeg on iline, me lahkume. Ka Maret! No kui ma ainult Maret oleksin. No milleks küll tehakse niisuguse tööd?
Need tööd on küll muretu mees ainult laagrele, kes pole ei peremehed ega perenaisetes maailmas. Ei ole suuremat õnsust kui täielikult usalduda emakese maa kätele. No mulle jätkub silmapilgust, vajan keskvamat õnne. Hea tööd. Maret, ma ei saa täna siia üksi jääda. Ma hukkun. No ei ole ju midagi juhtunud. Te seda ei tea. Te lähedus ja soojus, mis kohiseb mu veres. See õhk, mis hingame kui mesi. See päikeses keedetud leitsak, mis nüüd niiskuses haub. Ma ei saa täna öösel üksi jääda. No tulge ometi mõistusele härra Seeljo. Vaadake, kes teie ees seisab. Ma olen Mikumärdi perena ja pean siis poisse ehale kutsuma või? No aga mis siis peab sündima? Sündima? Hüppake järve! Ja tulge jälle välja, kui meeled jahtunud. Hüppake järve! Hea tööd! Ja tulge jälle välja! Hüppake järve! Ja tulge jälle välja! Kuhu sa hulluke nelja? Küla peale kolama. Kalli laupa ööle ei see lähe vette. Kuidas ei lähe, aga teised poisid? Teised poisid teistega? Meie on su Maiega. Mis sa enam otsid sul ju oma käes? Maie, ma raasukene. Anna kuradile küüs, kisub kogu keha. Tuulega nüüd ilusasti aita. Peame väikse õhtupalve ja siis olgu rahuma, jah. Mis palavad päevad ja raske tööd. Ja see õhk on ka nii rammus, et pea käib kohe ringi. Oleks linnas, vaataks seda kõrgemat elu. Küll võib ikka ilusaid armastusi olla, seal lossides ja lokaalides. Ikka vürstid ja krahvid ja printsessid. Ja briljantid. Oi, jukuke, hing jääb kohe kinni nendele mõeldes. Aga mis siin? Mis pikantsus see on? Poisid kaaberdavad mööda küla ja laulavad lori laule. Seeljo. Vaat see Seeljo on küll üsna kena meesterahvas. Oleks, kui kutsuks ta vahel niflile kaks haritud inimest. Ajaksime peenemat juttu. Taevas ja maa. Ja Aadam selle sees ja ees. Ja Aadam Seeljo selle sees ja ees. Kes sa oled? Olen Silvia. Olen Eva ja sina oled Adam. Kas just nii nagu maailma alguses? Ja kestab lõpuni. Aadam ja Eva, see on see paradiis. Tahtsin Silviat kiigele kutsuda, aga hiljaks jäi. See oli kui sunnik nabis tüdruku kohe nina alt ära. Maret, Mikku märk pere. Iis, karja Iis. Emsi, ae, ega sa ei maga. Kas sina oled ära Seeljo? Seeljo. Ma olen Juhan, kui sa häälest ei tunne. Kas tulen üles mu näitsik? Obi aga alla, sa pole mu päitsik. No mis pärast Seeljo parem on?
Kui sa alla ei kao, lähed lenda koos redeliga. Mis sa lõuad? Näed isegi, et läheb. Tervis! Kui kurat! Juba jälle. Ma olen Juhan. Juhan? Mis sul seeliviga? Ei midagi, nii sama. Kardine puu kukkus alla ja ei saa ülesse. No mis seeliv võib seda võin ju minaga? Sina? Ja muidu. Tule siis. Aga... Kuuled, kiigele minnakse. Las meil minna, mis meil maailmas ja selle käras. No, no kohe kisub, no selline südame käristusse. Kui lähed? Tulen, Ants. Tule nüüd, Ants. Teeme süsiga korraliku inimese. Kas ma olen su külge siis tinutatud? Ole veel lugemaski käinud, aga sa juba hakkad. Kui lähed, on meie vahel kõik otsas. No, siis on lõpp ja lõhki. Elagu põismehed! Tule aga tule, tule aga tule! Prantsai, teise silmas näeme! Ülsa põrgus põlente kattas kõrme! Ja Virtsvot, siia taga ilusasti jumalat! Ai! Virtsvot, jumalaga! Vaata, kus pandi põldsud! Virtsvot, jumal! No nüüd küll tegi. Ei tea, kas nüüd minna või mitte minna. Jaa, aga see Virtspood on ka ilus asi. Ja kui minna, no siis oleks lõpu laialt. Ai, aga siis oleks ilus elukene pintslis. Kurat, küll see maailm on küll hullusti tehtud. Nii kui ühest otsast hea hakkab minema, teisest otsast kui halb. Ai, ai. No, ei tea, kas minna või mitte minna. Ja, näed, kui saad ühe vara natukese, siis võta ka naine. Ei tea, kas minna või mitte minna. Vaat, kus jant? Mine või tagumistele üht. Ja mitte minna. Minna või mitte minna. Ja aga 1000 krooni. 1000 krooni. 1000 krooni. Ja see on suur varandus. Ai, maie, maie. Eks neid viise ja kombeid ole siin maailmas igasugused. Vaata, korra läksin sinna restusse, tegime siis teenevad napsid ja veel ma siis oma paksevad naljad sinna juurde. No tuju läks isegi nii kõrgeks, et lükkasin ühel ministri prouale nukid ribide vahele. Punastas küll, aga ei tehtu väljagi. No eks need ole kõigega harjunud. Kuule, ütle mulle, Jaakas, oli nüüd korralik vihtleja või? Ei no, kallis sugulane, no seukest tauna ma pole elu seeski saad. No kus oli ikka selle vihu ja vahu ots? Tuliste metsade süles, kui numaser suure öö. Põrnudul orduse püles, kui vire telgi arve. Mõteteks rändan ta sinna, mälestus kangas seal kohe.
ja siin. Kuigi te sinna on kaugel, mõtteid ei keelata saa. Igatsusin kese rauge, loodan sealt leida sind maan. Igatsusin kese rauge, loodan sealt leida sind maan. Kuudjal küllab ka meile, hõbedas kliiniku loor. Ümbrus kaunis ka meile, unelmaid õnnes toor. Loodan, et metsad elule, sadjas meil ikka siis jääb. Hinges veel kevade tuule, kui silm sügis kord näeb. Ootan Mikku Märdil 5 minutit vaheaega, siis vaatame edasi. Ei siin majas enam elu ole, kui jalgu jääd, nii kohe saad. Mis seal juhtus? Kõik on nagu üksteise peale lahti lastud ja seda juba mineva laupäeva ööst saadik. No mis ööl päevaga tegu? Kuule, ära tee nüüd ennast rumalaks. Siis aina räägite, et kes kellega ja kus. Ise tükkisid ka minu juurde. No see pidi küll keegi teine mees ole. No kurat on kaabakas. No kes seal tutti pidi koos on? Ja Maret kargas vanale abemesse. No. Ja vana jälle Mimmile. No see pidi ka põht. Mis nüüd mina mitme ukse tagant? Kuulsin ainult, et üks ütles, et vaata mina. Ja siis jälle, et ei, siis mina. Ja siis oldi jälle üksteise peale hirmsalt vihased. Aga eks vanamehel ole romaan, aga tütar ei lase. No lask isuvad enese selg. Seda ütlen mina ka. Las kisuvad! Röövlikohus! Hüva juhas! Röövlikohus! Jumal hoid! Esimese rongiga siit minema! Proua soega! Esimese rongiga siit minema! Mis on juhtunud? Mis asja sa siin veel irvitad? Mina ei midagi! Emsi, mine ütle Ansule, et proua soega raske vist Gabrieli Silvia sõidavad õhtuse rongiga linna, et tal hobu õigel ajal rakkes olema. Eks ma lähen ütled, jah? No mis on teile tehtud, proua soega? Ei, juhul, et midagi tehtud! Kindlasti on teile ülekohut sündinud. Ja ma tulen teile ka. Aga selleks, ma pean teadma, mis juhtunud on. Ei, ta on mind tüssanud. Ta on mind hirmsasti tüssanud. Kes nema? Joora mind, see kunamuse Marent, see on igavene nõid. Ja see Jaaks on veel hullem. Kõvasti öeldud, aga hästi mõeldud. Kas see ei olnud nii, et teile anti siin Mikku Märdil lootusi? Lõikas, sa ütled lootusi, mul on jaagu enise sõnada lõpas ma ära võtta ja nüüd ei võtta. Lugemas veel ei käinud, kihlus pole kuulda olnud. Jumalas, kiriku mõisesse veel ei jõudnud, aga endselt eelmisel laupäeval juba saunas. Saunas? Talu rahvas nüüd saunas käimisest midagi. Siin Mikku Märdil murtakse südameid ja sääreluid. Aga sõna Mikku Märdil ei murta. Kas vana Joorat ei tõesti lubas võtta igal juhul? Jah, igal juhul ainult. No, Maret saaks enne meele. Kas Maret keeldub mehele minemas? Juhalakene, sellel on lausa mehele minemise krabid. No seda parem. Ta ei lähe välja mehele, ta tuub mees siia. No siis on asi ja...
Kes see mees on? See on see, mis ta kuramus on? Siin ju! No küll on vanapoisi nui. Kes seda ütles? Jaak ise ütles ja Maret ka veel kinnitas, kui ma küsisin. On veel kolmas isik, kellel ka asjakohta ütlemist. Harri ja Liina, kes see kolmas veel? Ikka Seeljo, ikka Seeljo. Ega äia tütar pulmisa, kui päimesed ei kaasa. Issad juba, see teeb kõik kaasa. No siis on asi ants. Teate, Johan, katsuge mul obu naiste vaera saada, kihutan õhtuse rongiga linna. Nii tuli sa rutuga. A millal siis härrad jälle tagasi? No selsu veel küll enam mitte. No mis siis juhtunud on? Juhtunud ei ole midagi, aga on juba kord niisuke saatus, et kui pikalt ühe paiga peal seisad, siis läheb maa jalgi all põlema. No teid nähti siin talus veel. No juba Aamet viib teise paika. Harje, Miina, kas te siis paretite kusagi? Võin öelda vaid nii palju, et midagi siduvat ei ole juhtunud. Taevakene, te olete nii jõudnud! Oi, kui armuline proua, Soekarask! Mis te nüüd ütlete, proua Soekarask? Kust nad selle kodu või nüüd välja kraabivad? Seda tahab ma nende käest nüüd õkkos muu sisse küsida. Trumbid hoidke lõpuks, aga praegu olge petetud naisterahvas. Nutke ja nutke ja ärgu olgu neil mure. Ärgu olgu neil mure. Las nad ise söövad oma suppi. Näed, sealt tuleb ja. Sina, Johan, pane hobuna rakkesse kohe. Ma sõidan õhtuse rongiga linna. Sa näed, et siin majas ei ole enam elamist. Proua Soekarast läheb ka õhtuse rongile. Läheb. Kuhu sina lähed, Jaak? Sina lähed ka mina. Kole, siis sa sõidad küll üksinda. Kaob see nuuksumine siit majast ära. Ja Silvia vaesed, mis teagi veel? Ja kori oma sametid kokku, aga kõigepealt pese oma see virtsad ümber jalgade ära. Ma ei taha, et sa mu sõnnikud linna vead. Röövli koobas! Mehele sõidad aisaga kurku, aga no mis sa seelikuga teed? Üles ärritab küll, aga õige taplust ei tule. No kui nüüd kurat mulle üks mees vastu tuleks ja sõna ütleks, no siis ta on soga. Taad saab sauna kätte, aga oli ka viimane aeg. No nüüd ta kurat on maas. Nüüd ta kondit on koos. Sa riivatu. Reo! Johan, seal õue peal on üks mees. Külili, mine vaata, mis tal puudu on. Tereme, sa oled siis teinud halva asja. Lippu teotama. Meie lippu teotama. Kurat, mul läks silmad ees mustaks ja kui ma hakkasin uuesti seletama, siis oli maa. Nüüd on Jürikene surnud. Võidu olema. Aha,
No vot, nüüd näed kohe, sul näos näkku võtsukad. Hanki sa kuramus lähed nüüd. Hanki sa lähed. Ma selle asja korraga kätte sain. Mahale ei mehe. Mahale ei tea, kas elu vaid veel sisse tuleb. Ei, otsukene. Ei enam kuule meie jurikese ilusa täälekes. No kust ma selle asja küll korraga kätte sain? Päivä, mis see siin olnud? Siin hõõtad läbi veab. Arra elab! Oi, Joone! Sa pehar Eesti värkis! Jürikene elab ju! Elab, kurat! Elab! Kas sul pea taotas on? Oh, popsimehel sellest peast! Kui saab veel saba otsagi liigutada, elad surmani välja. Saab veel aisaga kuklasse, aga ela. Aga eks ehmatust oli küll oma vakkama jagu, aga kui tuleb lühikese puuga, siis anna päkkadele tuld. Aga kui pika puuga, siis hoi aligi. No ma supampu veel püsti pane. Kuule, mis kuradi? Marti kutsarit sa siin mängid? Mis kõlkkaid sa siin soojendad? No, kukrus oli selline kangestus ja siis Elts tegi kompressi. No see kompress mu peake, see päästiski. No, ma veel näitan. Ah, siis sulle oli sellest vähe, et ma sulle aisaga kuklasse lõin. Siis nüüd ma pean su veel läbi ka sõimama. Nii sa vaatad mulle selle näljase ninaga otsa. Nüüd tapab jälle meie jürikese ära. Nüüd tapab jälle meie jürikese ära. Kas sa kurat mõtled, et ma sulle kingin või? Ei no peremees ei kingi kellelegi. Oi peremehekene, kulla mehekene näe. Viled saad vitsal tekstakse, aga õnnis kasvab meil ise. Või seda Mikku Märdi jooramid küll. Näed, maha pani meie jürikese, aga püsti ka tõstise. Ei no, mehed, kaklevad mehed lepivad. Kuule, kurat, aga see õige kaklus ongi veel tegemata. Kuule, Jüri Säber, pane väite oma pangud veel vahelitti korraks. Vaatame peremeel suur pea, popsi suured jalad, vaatame, mis seda Eestimaad valitse. Aitüma peremees suure kingituse ja sõpruse. Aga vaata mul Juhan poiss seal kui põrgad. Las tema paneb taadiga, taadi eest rinnad kokku. Siin peremees! Ah, sa oledki siis see mees, kes mõõdu välja annab. Sa mu käis juba korra oled maad nuusutanud. Tule lägedale. Ants, toome oinas siia, Johan tahab puksida. Tule ka kurat mehe moodi välja. Ega ma või poisikele ole. Paneme rinnad ristati ja kõhukondid kolksati. Tahad matsi moodi maadelda? Näita, kust ma su kinni võtad. Maiekene, palu meil nüüd jumalat ka sekka. Tule Silvia, see seltskond ei ole meile paslik. Kui elajad pusklevad, mis jumalal siis mul loomat talitada? Nüüd läheb lõmaks. Nüüd läheb lõmaks. Pea nüüd pea mees, las ma ütlen ühe sõna. Ah, siis nüüd hakkad sa paati tegema, kui sul vesi püksis on. Mulle täita, kus ma maa panen. Ühe mehe ma juba lõin maad tegi, teine läheb ka lahedasti otsa veel. Kermaha nüüd peremes, kermaha nüüd maa, nüüd meil maast maas. Surm suus ja kolmkavelis, surm suus ja kolmkavelis, surm suus ja kolmkavelis. Annaks jumal häda, abi tuleb isegi. Oi, sa oid, peremees, puha kõverusega tegi. Sa oid kogel, vaata, Jaan maas ja Juhal peal. Ale Mikku Märdi peremees, sa võin oma maapelule nii kus tahan. Ole nüüd kallis mees ja lase lahti. Ei, koos kukkusid ja koos tõusemega. Enn! See Junn juured, Enn jah. Jõudu talgutele. Ja oleks ta kui Ennu häält, sa Aafrikas ei olegi. Kuule seda korda ole Mikku Märdil, aga
Kuule, mis asja sa siin vanadi? No kurat, lasin sulasel, suasel enda maha panna, aga nüüd ta ei jaksa meid üles tagasi tõsta. Tule, Ants! Haave peremehe püsti! Oled enese ära pühendrand nagu obene. Oh, see mul oma muld püs külje. Noh, Juhan, said ka nüüd korra mehega rinda pesta. Kuleld, kus sa selle poisi oled välja kukkinud? Vops, Jüri tegu ja nägu see küll ei ole. Ei saa nüüd, peremees. Ei ole mul ükski võõras mees, sest saadik ligi saanu, kui Jüriga ühte kappi leivad panime. Noh, terve siis päimest soe. Tervist, jah. Ole terve. Tõsi, mis tõsi tõeks on nali naljaks. Mareti saad ilusasti tagasi. Mis? Ei vaja ma su tütart ega su talu. Oh, sa kurat ei taha. No vaatame, kuidas sa mu käest lahti rabeled, kui ma Mareti sulle on. Kus see Maret siis? Taevas, enn! Kadunud kohe idamaailmas! See on alles sündmus. Kas nüüd tapame härja? Oh, kurat, mul laavitas vasikast ka! Eks naise võtta ole sulase enese asi? Ja kas Maret üldse mind tahab? Ei tea, kellele mind siin nõnda kaubeldakse. No oli niisama väike kihlvedu, et kui ravelen peremehe maha, siis on Maret oma. Tütre ja talu, tütre ja talu. Pea sina memm oma mokk nüüd maha. Ja keeladki kurast jagu, selline. Nii noh. Võttis ja puhake võrusega. Mis need popsid siin jõlguvad? Kallil tööpäeval. Sina, Ants, kas sul hobun on rakkes? Ja sinutagi, ma vent joobe. Ja sina, sul oma maad ja majad käes. Võta ma eit ja kao siit. Segata minu asja. Oled sina mul isa. Oled sina mul oled isa. Kaugeb ütre sulasele maha. Aga Seeljev, sa lubasid muju Seeljevile. Ei noh, kas ma nüüd... Tõesti, siis olen enda natukene lolliks rabelnud. Sealt see peigmees tuleb. Palju õnne. Seeljo. Tule liige omale, Maretil on sulle midagi öelda. No enne, tule tuppa ka. Tuske ära, Seeljo. No, meil oli kord oma vahel tõsine jutu ajamine. Paljugi, mis teine kord. No aeg on otsus langetada. Sellega ei oleks ju ruttu. Nii siis, härra Seeljo. Ma võtan te austava pakkumise vastu. Palun leppida sellega, mis ma olen ja mis mul on. See oleks tõesti suur õnn ja au. Ma rõõmustaksin väga, kui... Mis teie ei võta minu kätte? See pole seda vahest soovinudki, aga kes mind siis kosis? Ma palusin teie kätt. Ma palusin teie kätt kõige ausamate mõtetega. Aga õnneks, aga kahjuks te võtsite aega mõtlemiseks. Ja seepärast võisin ka mina veel mõelda. No ja mida te siis olete mõelnud? Ma olen mõelnud ja ikka jälle mõelnud, et ma teid ikka vist ei kosi. Ah, nii on lood. Ära Seeljo. No see on võrratud. Ühesõnaga kõik armud on jahtunud. Armastuseks ei puudu küll midagi, aga abielu on üks tehing. Te kauplete endale meest ja peremeest, aga mul on hirm. Selle suure ametis, milleks ma justkui tunne kutsed. No, kui te just tõtt teada tahate, siis päris tõsiselt pole ma seda kunagi võtnud. No vaadake, aga siis on ju päris hästi. Siis võime ju sõpradene lahkuda. Lahkuda? Te siis lahkuta? Esimese rongiga.
Kui kahju, te olete nii kena inimene. Ma tänan. Aga nüüd on mul tõesti kiire. Ma pean natuke sättima. Kuhu see väimest poeb siis nii kiiresti läheb? Läks suurest ennest hulluks. Ma võtan nüüd teise mehe. Teise mehe? Ei tea, kus kohal sul see teine mees peaks olema. Juhan, astu lähemale. Juhan? Ah, sina siis koristad ära, mis teisest meest üle on jäänud. Oi, proua Soikeras, sulase mehele seegi veel liiga hea. Silvia, meie sõidame. Sõidame, sõidame, memm, aga ennu võtame kaasa. Eks mu poisu? Oh, kus siis muidu ikka kaasa? No linna võid sõita enn, aga rahad jätad koju. Kuule, mis rahadest sa räägid? Issand jumal, ikka need rahad, mis sa seal kongotus kokku kraapisid. Oi jumaliselt, siia rikkumärgina ma jõudsin paras jagu. Näed! Viis sentigi viil on võodri vahele jäänud. Seda poissi ma tunnen. Silvia, läheme siit minema. Läheme. Teeni tuleb kaasa. No, ma ei saa tõesti aru. See hulk raha. See hulk raha. No, seda ennu rikkust pole ma kunagi päris tõsiselt võtnud. Ei vaja. Mees, ma sinu tütar ega su talu. Ei vajame võõrast raha. Meil on oma talu ja oma tulu. No kas sa näed? Meie Juhanikesel juba oma talu ja oma tulu ja võtsid seda kõike viimaks päris tõsiselt. Aga sina mitte. Mina mitte. Pidin ju midagi välja mõtlema, et mimmit lahti saada. Aga mimmi jaoks on mul nüüd teine trump. Teine trump? Ja siis ma rohkem ei vaja. Itsi. Mikku Märdi ei ole ainuke paik ja Maret ainuke tüdruk. Hapnige siin oma soustis, ma lähen siit ära, jala maid. Kus sa Juhan siis nüüd nii äkki? No ja sul osa palka ka veel saama. Ei taha ma su talu ega su tütard ega su haisvaid kross. No kyllä. Kuhu see nyt läks? Hullu vaja, lähen siit ära kohe esimese rongiga. Ole see Jaak sul alati siit maast võtta. No kui sa uudist teaksid, Mimm. Mikku Märdi on nüüd minu nime. Jaak, kas sa kirjutasid Mikku Märdi Maretile? Ja seda ma tekin, kallis Mimm. Jumalaga, ma ei olegi sind üldse mitte kunagi tahtnud, mul on linnas iga sõrme jaoks. Meesterahvas olemas! Mimm seiku põrgu, aga Juhanist on kahju. Sa nägid, kui vahvasti ta vihab. Mul jäi lihtsalt suu amul. No pean ma seda ka veel paluma minema või? Vaata, see poiss on paras partner sulle. Jaa, väikses tülis laseb ennast teekida. Aga kui riid suureks läheb, siis klobib läbi. Vaat see oleks sulle paras. Maret ja Juhan,
kui need vered segamini lasta, no küll saaks toredat tõuaretuse Mikku märki. Menemme juurde. Juhan! Juhan, kas sa muka jumalaga jätä, Juhan? Mis ne? No, kui ma teaksin, mis pärast sa mulle kuri oled. No on küll mõistatud. Ela häst. Juhan! Lollisti teed, kui lähed. Lollisti? Jah. Sa ütled lollisti? Mare! Siin sa mul siis. Ole! Juhan kosib Maretti. Juhan Maretti. Sest sulasest saab peremees. No kurad, siis vea ise oma kurled sina jaama. Mina popsi poisi sulaseks ei hakka. Kus sa siis lähed? Mina põrutan Maiega linna ja avan virspoe. No mis pärast siis linna? No kas siin Mikku Märtin siis metsa ja maad vähe on? Kurat, lööme sulle sinna maanteelde putka üles ja kauple nagu mees. Sul Ants pole küll põhjust Juhanit kadestada. No see kodu või amet, eks ta üks armuleivasi ole. Armuleivasi? No hori, et me Juhanike Mikku Märdit enne palga eest, nüüd hakkab orjama palgata. No nii, et saan sukene siis ikka viite saksat jaama. No hee küll peremees. Ah, mul üks kõik, kum, mis sõnikud mina vean. Kellele möödas, kellele alles algab. Tervetki, Juha, tule! Me ei ole veel lõunatanud. Tõesti, mul on hundi isu. Kuule, ütle mulle, Juha. Pärast peab saama tüdruk mehele viiendas vaatuses alles. Vaata sellepärast, et rahvas lihtsalt ei usu, et sellel kometil on lõpp. Ja siis ta usub. Aga kindlasti. Sest siis algab see tõeline abielu tragöödia, mis on hoopis teine lugu. Selle tasku panen. Me juppes suunes juhas tuli, aga uurame kui teo. Me juppes suunes juhas tuli, aga uurame kui teo. Aitäh!
sai kohe tehtud ja värsked karaskid ja kali on ka valmis. Meil on täna rõõmupüha menu kihlused. Tulge palun kõik need karaskile ja kaljale. Topsid ka. Siin on topsid. No, päge veel. Oota, kui tõesti. Olen täna topsid sai minu käes. Nii, hakkame siit.